بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره. Сийлахь волчу АллахӀан хастам бо вай, вай дерриг а гӀуллакхаш тӀехь, белхаш тӀехь Цуьнгара гӀо а лоьху вай. Вайгара мел даьлла долуш долчу хӀуманна оцу сийлахь волчу Деле гечдар доьху вай. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Оцу сийлахь волчу АллахӀца вай догӀмийн вонах ларло вай, وسيئات أعمالنا. Вай вон белхех ларло вай. من يهده الله فلا مضل له. Дала нисвинарг и тилвен верг вац, ومن يضلل فلا هادي له. Дала тилвинарг и нисвен верг вац. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ТӀаккха тоьшалла до ас АллахӀ воцург кхин цхьа а цхьаъ Дела ца хиларца, Ша цхьаъ хилла волу, Шен цхьа а декъашхо воцуш. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ТӀаккха тоьшалла до ас боккъала Мухьаммад оцу Делан лай хиларца а, Цуьнан элча хиларца а. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Сийдолчу Къуръан чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла амар до вайга: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман диллина нах аьлла. Дала вайга кхайкхам бина, цул тӀаьхьа Дала вайга амар до: «اتقوا الله حق تقاته». Кхера хьакъ ма-хиллара, оцу Делах кхера шу. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шу бусалба долуш бен даллане ма лойла шу. ТӀаккха боху: «أيها الناس», хӀай нах, «اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة». ХӀай нах, шайн Делах кхера шу, и Дела ву иза, «خلقكم», шу схьакхоьллина, «من نفس واحدة», цхьана дегӀах. Адам ву цигахь лууш верг, «وخلق منها زوجها», цу дегӀах цуьнан хӀусамнана хьа а кхоьллина, «وبث منهما رجالا كثيرا ونساء», цу шиннах дукха боьрша нах, зударий ша баржа а бина. «واتقوا الله», АллахӀах кхера шу, «الذي تساءلون به», и Дела ву иза, оцу дуьхьа аша вовшах доьхуш, «والأرحام», гергарлонаш хедадарх кхера шу, «إن الله», боккъала АллахӀ, «كان عليكم رقيبا», аша лелорг хууш ву-кх иза. ХӀай Делан лайш, тахана хӀокху буьйсанна чохь вай Делан пурбанца дистхир ду. ХӀокху Адаман доьзална уггаре воккхачу мостагӀах лаьцна хир ду вай къамел. Вайх дукхахберш хила мега-кх оцунна ойла ца еш, я и дага ца воуьйтуш а, дийна чохь, я кӀиран чохь, я батта чохь. Я дукхахберш хила тарло-кх ша цхьа Ӏеса хӀума дечу хенахь, ша къа дечу хенахь а, бала бакъдолуш, къиношха ирчанарш ша дечу хенахь а ша ойла ца еш. ХӀун хӀума ду техьа соьга хӀара дойтуш дерг? ХӀун хӀума ду техьа суна хӀара къинош хаза динарг? ХӀокхунна тӀехь, окхунах цхьа Ӏалашо йолуш, цхьа пайда болуш ас хӀара дича, кху тӀехь лаьтташ цхьа а вуй техьа аьлла, и хаттар ца деш хила тарло-кх. Делахь бакъ ду, цо и хаттар дича, оцу чохь цо жоп лехча оцу шен хаттарна. Къуръан чохь Дала Ӏазза ва Джалла дукха хенахь дуьйна схьа, 1400 шо хьалха дуьйна схьа, Дала вайна кхерам а тесна, Дала вайна хаам бина. Делла жоп ду цуьнан, ألا وهو قوله تعالى, и Делан дош ду: أستعيذ بالله، إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Дала боху: إن الشيطان, боккъал шайтӀа, لكم عدو, мостагӀа ву шуна, فاتخذوه عدوا, и мостагӀа лаца аша. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Боккъалла а, цо кхойкху шена тӀаьхьа йолуш йолу шен тоба, уьш хила жоьжахатин дайшах, боху цо. Цуьнан йолуш йолу Ӏалашо, цуьнан ша мел болуш болу сингаттам а, цо хьоьгуш долу къа а эзар шерашкахь паргӀат ца долуш, эзар шерашкахь доӀуш са а доцуш, шена тӀаьхьавезнарг, ша хаза дина долуш долу Ӏеса хӀуманаш лелийнарг, жоьжахатин дайшах и хила, жоьжахати чохь шеца цхьаьна и хила, и Ӏалашо ю-кх цуьнан. Дала Ӏазза ва Джалла Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхуллучу хенахь, иблис, Делан неӀалт хуьйла цунна, сигаланашкахь Ӏибадат деш, лакхарчу даржехь а долуш, сий а долуш, оцу хьолехь хиллера иза. Делахь Дала Ӏазза ва Джалла хӀара латта кхоьллина, окху тӀехь дахар а, хӀотта а шена лиъна. Шен йоккхачу Ӏалашонна хӀокху лаьтта тӀехь ша цхьаъ вар, шен дин леладар. И дин лелош шен пайхамарш а, шен элчанаш а, оцу элчанийн асхьабаш а, царел тӀаьхьа болу Делан гергара нах а, ийман долу нах а. И дахар дӀахӀоттадо Дала Ӏазза ва Джалла хан тӀекхаьчча. Дала боху: «وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة», вай пайхамаре. Ахьа хьахехьа царна, я Мухьаммад, хьан Дала аьлла хан малайкашка: «إني جاعل في الأرض خليفة», лаьтта тӀехь халкъ кхоллавол ша. Цара вовшах тӀаьхьало а йийр йолуш, цара бусалба дин лела а дийр долуш аьлла. قالوا, оцу маликаша элира: «أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء». Ахь вийр ву цу чохь, хӀай Дела, من يفسد فيها, оцу лаьтта тӀехь бохамаш бен верг а, ويسفك الدماء, ша цӀиш Ӏенон дерг ван волу хьо цу чохь. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Тхо хьуна хастам беш, хьуна тасбихь деш дӀахӀиттина ма ду, хьуна ламаз деш ма ду тхо. Тхо хьакъ дара-кх оцу чохь хилфало я, цу чохь дахар хӀоттадан аьлла. قال, Дала элира: «إني أعلم ما لا تعلمون». Со хууш ву-кх шуна ца хууш дерг аьлла. Оцу ша кхоьллинчу халкъана юкъехь шена муьтӀахь верг хир вуй а, шена Ӏаса верг хир вуй а, царна юкъехь пайхамарш хир буй а, элчанаш хир буй а, асхьабаш хир буй а, эвлаяаш хир буй а, ийман долу нах хир буй а. И хууш ву ша аьлла. إلى قوله, оцу шен деше кхаччалц, Дала Ӏазза ва Джалла Адам кхолла а кхоьллина, нисвина, чу са а диллина дӀахӀоттийначу хенахь Дала боху: «وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس». Дала Ӏазза ва Джалла Адам чу са а диллина, гӀатта а вина дӀахӀоттийча, оцу Ӏарш гондахьа долчу маликашка амар дира оцу Адаман лераме сужуд де аьлла. فسجدوا, оцу Далла муьтӀахь хилла сужуде дахара уьш, إلا إبليس, иблис доцург. أبى واستكبر, оцу Дала шега динчу амарна духкхийтира иза. واستكبر, оцу Дала хьакхваьллинчу Адаман тӀехь куралла йира цо. وكان من الكافرين, керстаналла динчарех хилира-кх иза. Оцу меттехь и Адам бахьана долуш, Дала ша зе а зийна, шен кураллица а, шен сонталлица а ца догӀуш долу амар, Дала оцу Адаман сужуд де аьлла шена дан а де, шега амар а дина, и бахьана долуш, ша оцу доккха хилча долчу къин дожар бахьана долуш, оцу меттехь Адамца шен тӀом дӀаболийра цо. Оцу Адам доьзалца а шен мостагӀалла дӀадолийра цо. Цо чӀагӀо йира, уьш тиллор бу аьлла, уьш Делан динах гена бохур бу аьлла. ЧӀагӀо йина ца Ӏаш, цо хьалхехь дуьйна схьа мекарлонаш хӀиттира цо, гуранаш хӀиттира цо, уьш жоьжахати чу ша кхачор ма бу аьлла, والعياذ بالله, Дала лардойла-кх вай. إلا من رحم الله, Дала къинхетам бинарг воцург. Дала боху: «وإذ قال ربك للملائكة», хьан Дала аьлла хан хьахе ахь, «إني خالق بشرا», ша адам кхоллавол-кх ша, «من صلصال من حمإ مسنون», бекъачу поппарх Ӏаьржа а болуш, суьртела бина а болуш, адамийн суьртела ша бина а болуш. «فإذا سويته ونفخت فيه من روحي», ша и кхолла а кхоьллина, нисвина дӀа а хӀоттича, цунна чу фуп аьлла са а диллича, «فقعوا له ساجدين», цунна сужуде охьаэгалаш аьлла. «فسجد الملائكة كلهم أجمعون», дерриг а маликаш сужуде дахара, «إلا إبليس», иблис доцург, «أبى», и духкхийтира-кх, «أن يكون مع الساجدين», сужуд динчарех хила. Дала боху цуьнга: «قال يا إبليس», Дала элира: «ХӀай иблис, ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ ХӀун хӀума дара хьо сужуд динчарех ца хилийтинарг? ХӀун бахьана долуш духкхийта хьо цунах?» «قال لم أكن», элира цо, «لأسجد لبشر خلقته». Суна томехь ма дац ас сужуд дан дегӀан, адаман, «خلقته», ахь кхоьллина долу, «من صلصال من حمإ مسنون», Ӏаьржачу бекъачу поппарх ахь кхоьллина долу. Шена томехь ма дац, ша цул гӀолехь ма ду аьлла. «قال», Дала элира: «فاخرج منها», арадала хьо оцу чуьра, сигаланашкара а, ялсамани чуьра а арадала хьо, «فإنك رجيم», хьо шен къинхетамах гена даьккхина ма ду. «وإن عليك اللعنة», боккъал хьуна тӀехь шен неӀалт ма ду, «إلى يوم الدين», бекхам бен де кхаччалц аьлла. Дала и шех даьккхича, кхин хӀун юьсу цунна, кхин хӀун ду цунна дуьсуш дерг? ТӀаьхьалонна шен лаьцна долуш долу и мостагӀалла кхочушдар доцург. Шортта ша жоьжахати чу дахча, шеца царна халкъ хилийта, уьш цу чу бига, оцунна кечам бу цунна буьсуш берг. «قال», цо элира: «رب فأنظرني إلى يوم يبعثون». ХӀай Дела, и нах ахь гӀовттон болу де кхаччалц тӀаьхьататтахьа ша аьлла. قال, Дала элира: فإنك من المنظرين, хьо хан еллачарех ду хьуна, إلى يوم الوقت المعلوم. Дуьххьара зурман чу фуп аллалц дерриг а халкъ лечу хенахь церан царна лийр ду хьо аьлла. Цул тӀаьхьа гучудоккху цо шен мостагӀалла а, шен Ӏалашо а. قال رب بما أغويتني, хӀай Дела, ша дуй бу-кх хьуна ахь ша тиладар бахьана долуш, и Адам бахьана долуш, لأزينن لهم في الأرض. Оцу Адам доьзална хӀокху лаьттахь Ӏеса хӀуманаш хазадийр ма ду ша, куфр, керстаналла, ширк, нифакъал, бидӀат, нах байар, ламаз ца дар, зина, къаьркъа, гӀийбат, ирча хӀуманаш, والتبرج, тӀаккха зударий цӀормат лелар, сий доцуш хилар, и ша мел долуш долу, ирча мел долуш долу боьха хӀума ша царна хаздер ма ду. والعياذ بالله, Дала лардойла-кх вай, من الشيطان الرجيم, шайтӀанах. ولأغوينهم, уьш хаздира ца Ӏаш, ша уьш тилбийр ма бу, أجمعين, берригаш а, إلا عبادك منهم المخلصين. ЦӀена даггара ийман диллина болу хьан лайш боцурш аьлла чӀагӀо йира цо. Ша оцу Адам доьзална дан лерина долуш долу хӀума хьаэла цо. قال, тӀаккха Дала боху: هذا صراط علي مستقيم. ХӀара шена тӀебогӀуш нийса некъ бу, бусалбаналла. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. Боккъал сан лайш, царна тӀехь хьан ницкъ бац кхин цхьана а хӀуманца уьш шена тӀебогӀуш новкъа тӀера галбаха, уьш тилба, إلا من اتبعك, хьуна тӀаьхьавеззарг воцург, من الغاوين, керста нахах а, мушрик нахах а, тилбелла нахах а. Оцу нахана а хӀун хир ду? وإن جهنم لموعدهم أجمعين. Боккъал жоьжахат шу массеран а гуллуш йолу меттиг хир ма ю иза. Шу вовшахкхета меттиг хир ма ю иза аьлла. ШайтӀа يتعقب الإنسان, адамна тӀаьхьадозуш ду иза. СадоӀуш дац иза, паргӀатдолуш дац и, и адам ша тилдичий бен. Ша и тилдина, и гала а даьккхина дӀахӀоттийча, шен тобанах дӀатуху цо иза, шен дакъаза яьллачу тобанах. Уггарел хьалха оцу шайтӀана адамера дала лууш дерг, Дала вай лардойла цунах, керстаналлий, ширкий ду. ومعاداة الله, Делаца мостагӀалла леладар адамо, цуьнан элчанца мостагӀалла леладар а ду. Оцу адамегара и даьлча, кхачо хуьлу цунах, ца доӀу цо, цул тӀаьхьа оцу къинош тӀе шен нах кхойкхуш болу шен эскархой дӀахӀотто иза цо. ولا يزال به حتى ينال منه. И цуьнгара ша и даллалц цунна тӀаьхьара дӀадолуш ма дац и, паргӀатдолуш ма дац иза. Цул тӀаьхьа Дала боху, Ӏазза ва Жалла, уггарел хьалха оцу шайтӀано адамегара доккха лууш долуш долу, и хила лууш долуш долу къа, Дала лардойла вай цунах, ширк ду иза. Дала Къуръан чохь шен хьокъехь аьлла долуш долу: إن الله لا يغفر أن يشرك به. Дела шеца ширк деш волуш веллачунна гечдийр долуш ма вац, ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. И доцуш долчу кхидолчу къинош шена луучунна гечдийр долуш ма ву иза. ومن يشرك بالله, ша Делаца ширк динарг муьлхарг валахь а, فقد ضل ضلالا بعيدا. Боккъалла а тилвелла-кх иза, тилваларх а бакъонна ша гена а волуш. إن يدعو من دونه, оцу Делаца ширк деш болчу наха ма ца кхойкху, إلا إناثا, зударий цӀе йолуш йолу цӀунашка, жӀарашка бен, وإن يدعون, цара Ӏибадат ма ца до, إلا شيطانا مريدا, Далла муьтӀахь хиларх дӀадаьлла долуш долу шайтӀан бен. لعنه الله, Дала неӀалт ма аьлла цунна. قال, цо а ма аьлла: لأتخذن, со лацане лацаза Ӏийр ма дац, من عبادك, хьан лайшах, نصيبا مفروضا, цхьа дакъа, оцу хьан лайшах цхьа дакъа суна Ӏибадат деш хир ма ду хьуна. ولأضلنهم, уьш тилбийр ма бу ша, ولأمنينهم, церан дегнаш чохь хӀокху дуьнен чохь дахар хаздийр ма ду ша, хӀара дуьне хаздийр ма ду ша. ولآمرنهم, ша цаьрга амар даза Ӏанне Ӏийр ма дац, فليبتكن آذان الأنعام, хьайбанийн лергаш хедор ма ду цара. ولآمرنهم, ша цаьрга амар даза Ӏанне Ӏийр ма дац, فليغيرن خلق الله, хьан кхоллар цара хуьйцур ма ду. Ахь бусалба а болуш хьан кхоьллинчара керстаналле бовр ма бу уьш. Боьрша а болуш хьан кхоьллинарш зударшах тарбала гӀерташ къахьоьгуш хир ма бу шайн духаршкахь а, шайн леларшкахь а. Зударий болуш хьан кхоьллинарш шайн духаршкахь а, шайн леларшкахь а боьршачарех тарбала гӀерташ къахьоьгуш хир ма бу. Дала боху: ومن يتخذ الشيطان وليا, милла а валахь шайтӀа шена гергарло дина лаьцна, цунна тӀаьхьа а везна, من دون الله, АллахӀ витина, فقد خسر خسرانا مبينا, боккъалла а дакъаза велла-кх иза. ХӀун до оцу шайтӀано царна? يعدهم, царна чӀагӀо йо цо, дахар деха ма ду шу, шорта дехар ду шуна, валар герга дац шуна бохуш. ويمنيهم, хӀокху дуьненан даьхнига сатуьйсуьйту цо цаьрга. وما يعدهم الشيطان إلا غرورا, боху Дала. шайтӀано царна чӀагӀо еш долу хӀума ма дац, Ӏехош долуш долу хӀумий бен. Цул тӀаьхьа хӀун хила лаьа шайтӀан оцу нахах шена тӀаьхьабезна болуш болу? Дала боху: «أولئك مأواهم جهنم». И нах бу-кх уьш шайн боьрза меттиг жоьжахати хир йолуш, «ولا يجدون عنها محيصا». Оцу жоьжахатех дӀабоьрзийла, кӀелхьарбовлийла карор ма яц царна. Бакъду, хӀай Делан лайш, и церан боьрза меттиг хир ю шуна. Шуна хаьий хӀунда хир ю? «لأنهم اتخذوه وليا». Цара и шайн доттагӀа вина, и шайтӀа лецна дела. «وأطاعوه», уьш цунна муьтӀахь хилла дела. «وعبدوه», цара цунна Ӏибадат дина дела, «من دون الله», Дела а витина, «عز وجل». قال تعالى, Дала ма боху: «ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان». Ша весет ца динера шуьга, хӀай Адам доьзал, шайтӀан Ӏибадат ма де. Оцу шайтӀано шайна хаздеш долу Ӏеса хӀуманаш, къинош уьш леладарца, «إنه لكم عدو مبين», и шуна билгал волуш волу мостагӀа ма ву. «وأن اعبدوني», суна Ӏибадат де, аьлла Дала Ӏазза ва Джалла. «هذا صراط مستقيم», хӀара шен нийса некъ ма бу аьлла. «ولقد أضل منكم جبلا كثيرا», боху Дала. Боккъал шух дукха халкъаш хӀаллак ма дина цо, тила ма дина цо шул хьалха дӀадахана. Цаьрга хӀунда ца хьовсу шу? «أفلم تكونوا تعقلون». Шу хьекъал догӀур деций? «ألم تفكروا في حالهم». Оцу хьалха дӀадахана Дала хӀаллакдина Ӏади, Самуд, Нухь-пайхамар, Муса-пайхамар умматашха, церан къинош бахьана долуш Дала царна динарг, оцунна ойла ца йо аша, церан боьрза меттиг хӀун хилла ойла ца йо аша, хӀун бахьана долуш уьш дакъазабевлла ойла хӀунда ца йо аша? «وأنتم ترونهم وأفعالهم», шуна хууш ма ду цунна, шуна гуш ма ду цара лелийнарг, «ولكن ما الذي حملكم أنتم», делахь хӀун хӀума ду тахана долуш долу шу, оцарна тӀаьхьадаса Дала царех динарг хууш, Дала царна дина Ӏазап хууш, «وأن ترتكبوا ما ارتكبوه من المعاصي», цара лелийна долуш долу и Ӏеса хӀуманаш леладар шу цу тӀехьош дерг хӀун ду? Царна динарг Дала шайна хиъначул тӀаьхьа. Бакъдолуш, хӀай Делан лайш, «حق لنا أن نحذر منه», вайна хьакъ ду шуна оцу мостагӀчунах лардар, «ومن كيده», цуьнан мекарлонах, цуьнан вонах а. «ولذا ينهانا الله تبارك وتعالى», цундела Дала вайга нехь до шуна, «أن نتبع خطواته», оцу шайтӀан лераш, цуьнан лераш цо хаздеш долу хӀумаш тӀаьхьададарх. Дала боху, Ӏазза ва Джалла: «يا أيها الناس», хӀай нах, «كلوا مما في الأرض حلالا», хӀай нах, хӀокху лаьтта тӀехь долчунах хьаналнаг даа, «طيبا», цӀеннаг даа, «ولا تتبعوا خطوات الشيطان», шайтӀан лераш тӀехь ма дазалаш, «إنه لكم عدو مبين», и шу билгал мостагӀа ву шуна. Дала боху вайга иза вай цунах лардалийта, мостагӀчуьнгара вайна дика болх ца болу дела. ХӀун де боху оцу мостагӀчо вайга? «فبماذا يأمر هذا العدو؟» Сенца амар деш ву и мостагӀа? «من اتبع خطواته», шен лерашах шена тӀаьхьавезначуьнга, «ووساوسه», ша хаздеш долу, дагатуьйсуш долу хӀуманашка тӀаьхьавезначуьнга хӀун амар до цо? قال, Дала боху: «إنما يأمر بالسوء». Ӏеса хӀуманашца амар до шуна цо, уьш хаздо шуна цо шена тӀаьхьабезначарна, «والفحشاء», ирча къинош, «وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون». Далла тӀехь шайна ца хуург дийцар а. Тахана дукхах болуш болу нах, Ӏилман охӀлонаш боцуш, я жоьпа дай а боцуш, дешан Къуръан доцуш, я дешан Ӏилма а доцуш, Далла тӀехь жоьпаш туьйлуш, Делан динах жоьпаш туьйлуш, цу тӀе бехха шуна цо. «نعم، هذه أوامره», уьш цуьнан амарш ду шуна. «المعاصي», Ӏеса хӀуманаш, къинош, дегӀан марзонаш, безамаш тӀаьхьавазар. Хьайн дегӀан дезарг и Дала хьарам дина далахь а, пайхамар хьарам дина далахь а, хьайна и иштта дуй хуушехь, иза ахь хьайн дегӀан дезар аьлла, и хӀума дар. Я хьайна и Дала тӀедиллина дуй хуушехь, пайхамар амар дина дуй хуушехь, хьайна хьайн дегӀан и ца дезарна ахь и хӀума дитар, дегӀан марзонаш тӀаьхьавазар ду шуна иза. «والقول على الله بغير علم», Ӏилма а доцуш Далла тӀехь амар дар ду шуна иза. Цунна лаьа шуна бусалба нахана юкъехь мостагӀалла хила лаьа шуна оцу шайтӀан. Бусалба нахана юкъехь оьгӀазлонаш хила лаьа шуна, вовшах байа лаьа шуна, вовшах гӀийбат дан лаьа шуна, ма ирча ду-кх и къинош. Дала боху, Ӏазза ва Джалла: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман диллина нах, «إنما الخمر», боккъал корта бахош йолу хӀума, малар хуьлу и, кхидерг хуьлу и, «والميسر», самукъадоккхуш долу ловзарш, юккъе ахчанаш а доьхкуш, «والأنصاب», жӀараш, «والأزلام», кхаж тосу долу пхьелагаш, «رجس», боьха хӀума ду шуна иза, «من عمل الشيطان», шайтӀано шена тӀекхойкхуш, шайтӀано хаздечу хӀуманех хӀумаш ду шуна уьш. «فاجتنبوه», цунна гена довла шу, «لعلكم تفلحون», шу декъала хир ду-кх. «فماذا يريد بهذه المعاصي؟» ХӀун деза оцу шайтӀан оцу Ӏеса хӀуманашца? إنما يريد الشيطان, оцу шайтӀан лаьа-кх, боху Дала, أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء, шуна юкъе мостагӀалла, оьгӀазло а дожадан, في الخمر, оцу къаьркъанца а, والميسر, оцу ловзаршца а, ويصدكم, шу духатоха а лаьа цунна, عن ذكر الله, Дела хьахорах, وعن الصلاة, ламазах, فهل أنتم منتهون, шу духакхетар долуш дуй, боху Дала, духакхета оцу хӀуманашха. هذا ما يريده, и ду цунна лууш дерг шена тӀаьхьавезначуьнгара. ХӀун цунна лаьий и декъала хила, я кхана догӀучу къеман дийнахь кӀелхьарвала? لا والله, и лууш ма дац цунна. Дала боху: يا أيها الناس, хӀай нах, إن وعد الله, боккъала чӀагӀо, حق, бакъ ю шуна, шу лийр ду аьлла, шуна бекхам бийр бу аьлла, къеман де догӀур ду аьлла. فلا تغرنكم الحياة الدنيا, хӀокху дуьненан дахаро шу Ӏеха ма дойла, ولا يغرنكم بالله الغرور, оцу Делан хьокъехь Ӏехош долчу шайтӀано ма Ӏехадойла шу. إن الشيطان لكم عدو, боккъала шайтӀа шун мостагӀа ву шуна, فاتخذوه عدوا, и мостагӀа лацалаш. إنما يدعو حزبه, цо кхойкху шуна шен тӀаьхьа йозуш йолу тоба, ليكونوا, уьш хила, من أصحاب السعير, жоьжахатин дайшха. نعم، هذه أمنيته, и цуьнан сатуьйсуш долу хӀума ду иза, шен тӀаьхьа бозуш берш жоьжахати чу бига, уьш ша берш жоьжахати чу баха. وبهذا وعده وأتباعه, уьш жоьжахати чу бохуьйтур бу аьлла, Дала цунна а, цунна тӀаьхьабезначарна а амар дина. Дала боху: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان, сан лайшна тӀехь ницкъ бац хьан, صلاة, ламаз, ذكر, Дела хьахор, قراءة القرآن, قيام الليل, Ӏуьйкъана гӀаттар, Ӏуьйранна доьшуш долу азкараш, суьйранна доьшуш долу азкараш, كل خطوة, ша дӀа мел боккхуш болу ког Делан цӀарца дӀабоккхуш, ليس للشيطان قوة على هؤلاء, шайтӀан оцу нахана тӀехь до хӀума хир дац церан. Дела хьехорца, и Дела везарца, и Дела вовзарца оцу шайтӀанах а, оцу шайтӀан мекарлонах а шаьш ларбелла болуш болу. Делахь а, хьанна тӀехь ницкъ хир бу церан? Дала боху, عز وجل: ومن يعش عن ذكر الرحمن, Дела хьехорах гӀопил хилла волуш волу саг, и Дела хьехор дицдина волуш волу саг, نقيض له شيطانا, шайтӀа тӀехӀуттур ду оха цунна, فهو له قرين, и цуьнан накъост хир ву-кх. Ша Дела вицвинчунна, ша чувоьдуш Делан цӀе ца йоккхуш, я Ӏуьйренга ваьлча Делан цӀе ца йоккхуш, я суьйренга ваьлча Делан цӀе ца йоккхуш, дӀавижча Делан цӀе ца йоккхуш. Дела вицвинчу стагана тӀехӀоттаделла хир ду иза. Цо дика хӀумане кхойкхур вуй иза, я дика хӀума дойтур дуй цо цуьнга? Дала عز وجل цундела боху: قال إلا من اتبعك من الغاوين, хьуна тӀаьхьабезна болуш болу тилбелла нах боцчарех. اتبعه الغاوون, тилбелларш тӀаьхьабезна-кх цунна, الكفار, керста нах, والمشركون, мушрикаш, фасикъ нах, Ӏеса нах, къинош динарш, керстаналлица, нах байарца, Дала хьарам дина долуш долу хӀумаш леладарца, зинаца, эшаршка ладегӀарца, къаьркъанашца. Мичахьа хир бу церан вовшах кхеташ болу меттиг иблисца? Ялсамани чохь хир бу уьш кхин? لا والله, хир бац, сайн Делера. قال, боху Дала: إن جهنم لموعدهم أجمعين. Боккъала жоьжахати церан вовшах кхеташ йолу меттиг хир ма ю. يجتمعون في جهنم. Жоьжахати чохь гуллур бу уьш. إبليس لعنة الله عليه, иблис, وأتباعه, цунна тӀаьхьабезнарш. Цул тӀаьхьа хӀун дийр ду оцу Дала шен неӀалт аьлла долуш долчу оцу иблисано? يخطب اللعين بين أهل النار, оцу жоьжахати чу баханчарна юккъе хьала а хӀоьттина, хутӀба доьшур ду цо цаьрга, кхайкхам бийр бу цо. Дала боху: وبرزوا لله جميعا. Кхана догӀуш къемат дийнахь берригаш Далла хьалха хьалагӀуттур болуш бу. فقال الضعفاء, тӀаьхьабезначара эр ду-кх тахана хӀокху дуьнен чохь. Дукха нах бу тӀаьхьабозуш, цхьаберш паччахьашна тӀаьхьабозу, вуьш хьаькамашна тӀаьхьабозу, вуьш кхечарна тӀаьхьабозу, оцу тӀаьхьабезначара, гала а бойла, шайна хьалхабойлачарна тӀаьхьабезначара эр ду-кх, للذين استكبروا, шайна хьалхабойла яьллачаьрга. تصوروا حال الأمم اليوم, тахана умматашан хьелашна ойла йийша тахана, даккхий умматаш, миллионашкахь керста, ширкан тӀехь, Ӏеса хӀуманаш тӀехь, зуламнаш тӀехь бехаш бу уьш. Шайн хьуккамаш, шайн хьаькамаш, шайн паччахьашка Дела воцуш деле бина, цара хьанал динарг хьанал хуьлуш, цара хьарам динарг хьанал хуьлуш. Ма дукха ду-кх церан багарбаларца, ойла йийша тахана кхана догӀуш къемат дийнахь уьш берригаш махьшар майдан хьакхаьчна, шайна хьалхабойла аьллачаьрга эр ду-кх цара, ду цара. Дала ма боху, عز وجل: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا, Зулам дина болуш болчу нахе ма товжалаш, فتمسكم النار, жоьжахати цӀе хьакхалур ю шух, وما لكم من دون الله من أولياء, и АллахӀ воцург шу кӀелхьардохун верг ма вац, ثم لا تنصرون, цул тӀаьхьа шуна гӀо дийр ма дац. فما ظنكم بالظالمين, зуламаш динчу нахах хӀун хир ду аьлла хета шуна, الذين يظلمون الناس, нахана зуламаш деш, церан хьакъаш хьадохуш, церан цӀиш Ӏенош, церан даьхнеш дӀадахарца. Дала кхана догӀуш къеман дийнахь эр ма ду: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم. Аша гӀовтабе тахана зулам дина болуш болу нах, гулбе аша, وأزواجهم, церан гӀончий а, царех тернаш а, وما كانوا يعبدون, цара шайна Ӏибадат деш хилла долуш долу тӀаккха жӀараш а, من دون الله, АллахӀ воцуш, فاهدوهم إلى صراط الجحيم, жоьжахати боьдучу новкъа тӀе нисбе аша, وقفوهم, уьш совцабе аша, إنهم مسؤولون, уьш Дала шайга хоттур долуш бу шуна. نعم, бакъ ду, хӀай Делан лайш, إنهم مسؤولون, Дала цаьрга хоттур ду. ХӀокху дуьнен чохь цара дина зуламнашха, хӀокху дуьнен чохь цара дина харц хьукманашха, хӀокху дуьнен чохь цара Дала хьарам динарг хьанал даккхарх, хӀокху дуьнен чохь Дала хьанал динарг цара хьарам дарх, хӀокху дуьнен чохь цара нахе Делан дин ца леладайтарх, и Делан дин, Делан дин дуьйцуш болу дуӀаташка цара ца дийцийтар, уьш набахтеш чу бихкар, уьш байар, уьш махках бахар, оцунах ша долчунах Дала цаьрга хоттур ду, церан гӀончашка хоттур ду, цара мел дина долуш долчу жимачунах, доккхачунах хоттур ду Дала Ӏазза ва Джалла. فقال الضعفاء, оцу тӀехьабезначара эр ду-кх, للذين استكبروا, шайна хьалхабовла лерчаьрга: إنا كنا لكم تبعا, тхо шуна тӀаьхьадогӀуш ма дара. ХӀокху дуьнен чохь тӀаьхьабогӀуш бара уьш. يتبعونهم ولا يتبعون كتاب الله ولا سنة رسوله. Тахана адамашна тӀехь бозу уьш, делахь Къуръан тӀехь ца бозу уьш, я пайхамар суннат тӀехь ца бозу уьш. Цара цаьрга эр ду-кх: فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله؟ ХӀокху Делан Ӏазапах хӀинца тахана тхох хӀума духа тохалур дуй шуьга, من شيء, хӀума? قالوا, оцу хьалхабовлучара эр ду-кх цаьрга: لو هدانا الله, Дала тхо нисдинехь, لهديناكم, оха шу нисдийр ма дара. كذبوا على الله, валлахӀи, Далла тӀехь эш ма буьту цара. إن الله بعث الرسل, Дала элчанаш ма бахкийтина. وأنزل الكتب, Дала жайнаш ма диссина, Къуръан ма доссина. وجعل الآيات على وحدانيته, Дала ша цхьаъ хиларна тӀехь аяташ ма дина. ولكنهم عموا, хӀетте уьш бӀаьрзе хила. واتبعوا شهواتهم, шайн дегӀан марзонаш, безамаш тӀехь беза уьш. ونسوا الله, Дела вици цара. فنسيهم, Дала бита уьш. أولئك هم الفاسقون, уьш бу-кх Далла муьтӀахь хилар дӀабевлла болуш болу нах. И эр ду цара: سواء, цхьабосса ду шуна, эр ду оцу хьалхабовлучара, علينا, вайна тӀехь, أجزعنا, тахана вай собар доцуш узарш дахь а, вай делхахь а, вай дохахь а, أم صبرنا, вай собар дахь а хӀокху жоьжахати чохь, ما لنا من محيص, кӀелхьардовла меттиг йолуш дац-кх вай. Хьакхеча-кх вай тахана вайна юьйцуш хиллачу хӀокху жоьжахати, хӀокху къематдийнан дехка-кх вай. Дуьйцуш дара хӀара, Къуръан чохь дара хӀара дуьйцуш, пайхамар хьадисехь дара хӀара дуьйцуш, делахь кхунах ца кхийра вай, кхунна кечам ца би вай, хӀокхунах кӀелхьардовла ца гӀоьрта вай. Цул тӀаьхьа хӀун дер ду? ШайтӀа хьаладер ду, хьала а даьлла цо кхайкхам бийр бу: وقال الشيطان لما قضي الأمر, ялсаман боьлхарш ялсаман бахана, жоьжахати боьлхарш жоьжахати бахана бовлучул тӀаьхьа шайтӀано эр ду: إن الله وعدكم وعد الحق. ХӀай нах, Дала бакъ йолуш йолу чӀагӀо йинера шуна, шу лийр ду, шу деллачул тӀаьхьа гӀовттор ду, махьшар-майдан мизан-терзан тӀехь шу диканаш-вонаш узур ду, суртан тӀай тӀехула довла дезар ду шуна, шу Ӏамалийн тептарш шуьга кховдор ду шуна, шух дика хиллачун ялсаман хир ю шуна, шух вон хиллачун жоьжахати хир ю шуна аьлла, Дала и дерриг аьллера шуьга. ووعدتكم, ас чӀагӀо йинера шуна, шу лийр дац, шу дехар долуш ду шуна, шу деллачул тӀаьхьа эхарт дац шуна, бекхам бац шуна, хӀумма а дац шуна. Даха шайна ма луъу, шайн дегӀан дезарг леладе бохуш цу тӀе кхайкхара ас шу, فأخلفتكم, ас сайн чӀагӀо йохийна шуна, وما كان لي عليكم من سلطان, сан ницкъ ма бацара нуьцкъарх шуьга къинош дайта. Тахана къаьркъа молчуьнга нуьцкъарх къаьркъа молуьйтуш ма дац цо, такхина дӀа а вигина. Я зина дечуьнга зина дойтуш ма дац, я ширк дечуьнга ширк дойтуш ма дац цо, я Ӏасал йойтуш ма яц цо, и хазъяр доцург, и нахана хаздеш дагатийсар доцург. Делахь нах цунна тӀехь цо эр ду-кх: гуччахь долуш долу и Къуръан дитина, хьан бехкана элчанаш дина весеташ дитина, Дала шу мостагӀа ву аьлла Къуръан чохь массанхьа билгалваьккхина волуш волу къайлахула суна тӀехь деза-кх шу. Сан шуна тӀехь ницкъ ма бацара, إلا أن دعوتكم, оцу Ӏеса хӀуманаш шуна тӀекхайкхар доцург, فاستجبتم لي, суна жоп делла-кх аша, كفرتم, керстаналла ди аша, أشركتم بالله, Делаца ширк ди аша, تركتم الصلاة, ламаз дита аша, وأخرتم التوبة حتى أتاكم اليقين, шайн валар тӀедаллалц тоба ца деш, и тӀаьхьатуьттуш Ӏий шу, وشربتم الخمور, къаьркъанаш мийла аша, واستمعتم الأغاني, эшаршка ладийгӀа аша, وعصيتم الله ورسوله, Далла, элчанна муьтӀахь хила шу. فلا تلوموني, сох ма баккхалаш тахана бехк, эр ду цо. ولوموا أنفسكم, шайн догӀмех баккхалаш бехк. ما أنا بمصرخكم, со ма дац тахана шуна орца дала йиш йолуш. Шуна дан гӀо долуш ма дац ша, وما أنتم بمصرخي, шу ма дац тахана суна дан орца долуш. إني كفرت بما أشركتمون, ас керстанал ма динера дуьнен чохь, аша тахана соьца, сох шена декъашхо вина волуш волчу Делаца, аша соьца ширк дина волуш волчу Делаца керстанал дина дара ша дуьнен чохь, من قبل, хьалха дуьнен чохь. إن الظالمين, боху Дала Ӏазза ва Джалла, боккъала а керстанал дина нах, зулам дина нах, لهم عذاب أليم, лазош долу Ӏазап хир ду-кх царна. فليعلم, хоийла, كل من اتبع إبليس, хӀора иблисан тӀехь мел везна волчун хоийла, وجنوده, цуьнан эскаршна хоийла, من الجن والإنس, адамашха, жинашха а, أنه عبده, ша оцу иблисан Ӏибадат дина хилар, وأشركه, ша цунах декъашхо а вина, مع الله عز وجل, Делаца цхьаьна. قال تعالى, Дала боху: ألم أعهد إليكم يا بني آدم, ша весет ца динера шуьга, хӀай Адам доьзал, أن لا تعبدوا الشيطان, шайтӀан Ӏибадат ма де, إنه لكم عدو مبين, и шу билгал волуш волу мостагӀа ма ву. وأن اعبدوني, суна де Ӏибадат аьлла весет ма динера ша шуьга. هذا صراط مستقيم, хӀара нийса некъ ма ду. نعم عباد الله، إن الله تبارك وتعالى, боккъал беркате лекха хила волчу Дала, نهانا, Дала вайна нехь дина-кх, Дала вайна ца магийна-кх, عن اتباعه, цунна тӀаьхьа ма даза аьлла вайга. وعده عبادة, Дала лара а лаьрра-кх оцу шайтӀан тӀаьхьавазар, Ӏибадат лаьрра-кх цо иза. ولكن للأسف الشديد, чӀогӀа хила долуш долчу халахетарна, أنتم ترون, шуна гуш ду-кх тахана нехан хьал, уьш шайтӀан тӀаьхьабазар а. قال الله تعالى, Дала ма-аллара: ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه. Боккъал иблисано ша оцу Адам доьзалах еш хила йолуш йолу и ойла бакъ йи-кх цо, бакъ хила-кх иза, шена тӀаьхьабази-кх цо уьш, إلا فريقا من المؤمنين, ийман диллинчу нахах цхьа тоба йоцург, وما كان له عليهم من سلطان, оцу ийман долчу нахана, оцу Къуръано дина амар кхочушдеш, цо дита аьлларг дуьтуш, вай элчанна тӀаьхьа богӀуш, Ӏалайхиссалату вассалам, тахӀажжуд деш, марха кхобуш, Дела хьехош, Дела везаш, Делан дин девзаш къахьегна болуш болчу нехан тӀехь ницкъ ма ца хила, إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة, Дала боху Ӏазза ва Джалла, оха зийх уьш, оха и зийр ма дацара, إلا لنعلم, хаарна дуьхьа бен, من يؤمن بالآخرة, эхартца иман дуьллина верг мила ву, ممن هو, оцунах, منها, оцу эхартах, في شك, шеконгахь ша хила. وربك, хьан Дела, على كل شيء حفيظ, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш а, массо а хӀума лардеш ма ву иза. Иштта бу иблисан болх тахана бусалбанийн хьокъехь болуш болу. Дала оцу иблисанах а, оцуьнан вонех лардойла вай. Тахана бусалба стагана хоийла, цуьнан воккха хила волуш волу мостагӀа уггаре а хьалха, цунна гуш воцуш, ламазан хан тӀехтарттаре и тӀекхойкхуш, ламаза тӀехь Дела тӀе ойла ца яхар и тӀекхойкхуш, ламаза тӀехь дуьненан цунна ойла йойтуш, ламаза тӀехь лаьттачу хенахь Делах кхерар, Далла хьеставалар тӀера и дӀахьовзо гӀерташ, Къуръан дешар тӀера и дӀахьовзош, Ӏилма лахар тӀера и дӀахьийзош, хӀара Делан дин леладар тӀера и дӀахьийзош, Ӏасал цунна хазъеш, хӀара дуьне хаздеш, бусалбанийн гӀуллакх дӀадаьлла бохуш, бусалба динан гӀуллакх дӀадаьлла бохуш и ойланаш, ийман гӀийла долчу нахана, Делаца юкъаметтиг гӀийла йолчу нахана и дагатуьйсуш, и хазъеш. Кхин а къанвеллачхьана тоба дийр ду ахь, къанвеллачхьана ламаз дийр ду ахь, хьо жима ма ву хӀинца а, хьо къона ма ву хӀинца а бохуш, и тоба дар тӀаьхьа тоьттуш, валар цунна тӀедаллалц. Иштта и летташ болуш болу и болх шаберг оцу мостагӀчуьнгара буй, хоийла цунна иза. Дала ма-аллара, Ӏазза ва Джалла, «فاتخذوه عدوا» аьлла, аша и мостагӀа лоцийла аьлла, и мостагӀа хуьлийла. Тахана дика хӀума шена дагатисча, ламаз дан цунна дагадиъча, Ӏуьйкъана гӀатта цунна дагадиъча, Къуръан деша цунна дагадиъча, и Делера дуй хоийла цунна. Тахана ламазах кӀадо ян цунна дагадиъча, ламазан хан тӀееанчу хенахь, хӀинца хӀокху меттехь хӀокху кино дӀа а хьаьжна, я хӀара гӀуллакх а дина, я кху метте хӀара а дина бохуш долу и къамелаш шена дагадехкича, и шайтӀанера дуй хоийла цунна. «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлла, шайтӀа гена а дехкина чехка, Дала тӀедиллинарг кхочушдойла цо. Ӏуьйранна-суьйранна Дела хьахавойла цо, Делаца йолу юкъаметтиг чӀагӀйойла цо. Дала Къуръан чохь шен сий долуш волчу пайхамаре боху: «فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم». Хьо Делаца ларлолахь шайтӀанах, къинхетамах гена даьккхина долуш долчу шайтӀанах ларлолахь. ХӀунда боху Дала Ӏазза ва Джалла, оцу мостагӀчунах вай лардан ницкъ болуш и цхьаъ бен воцу дела, и АллахӀ бен воцу дела Ӏазза ва Джалла, цунах вай лардан, кӀелхьардаха хаьа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.